Sangwe ikaze bakunzi bimbonesha kure BTV Burundi, uno mwanya w'amakuru mu rurimi rw'ikirundi duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Hadutse isanganya ry'umuriro mu isoko ya Kinindo iri muri commune Muha mu ntara ya Bujumbura, muraza kuvyumva muri ano makuru. Ngo nta muntu asega apfa ateye imbere, ibyo nibishikirizwa na Reveriyano Ndikuriyo asanzwe ari munyamabanga mukuru umugambwe CNDDFDD. Nabyo nyene muraza kuvyumva mu kanya. Iyo ni intangamarara y'amakuru no munsi mukaya turabandanya nido. Duhere ano makuru mu gisata c'umutekano. Hadutse isanganya ry'umuriro mu isoko ya Kinindo iri muri commune Muha intara ya Bujumbura. Aho hari igihe cy'isaha 4 z'igitondo kuri 25 myandagaro umwaka turimwo. Abadaraza bamwe bakaba bagerageje kwiruka kugira ngo barabe yuko borokora bimwe mu bidandazwa bitari bwashikigwe n'umuriro. Imiduga izimya ikaba yagerageje kuzimya nubwo hari haho itashoboye gushika kubera kubura kw'inzira. Twona bibutsa ko ivyo bibaye mu gihe haciye iminsi ine gusa habaye iryo sanganya nyene mu mazu abiri y'ubudandarizo ari hagati mu gisagara ca Bujumbura, aho benshi bita muri Galerie Parisien no muri Galerie Ndayizamba. Ngo nta muntu asega apfa ateye imbere. Ivyo ni vyashikirijwe na Reveriyano Ndikuriyo asanzwe ari munyamabanga mukuru umugambwe CNDDFDD. Hakaba hari mu kiganiro n'abamenyesha makuru kuri 22 myandagaro uno mwaka turimwo Imakamba ku mugwa mukuru w'intara ya Burunga. Nitumukurikire. Twemera ko umuntu agenda hanze agiye gusenga, ko twasanze usenze Imana ntiguhezagira. Usega ntiguhezagira kuko mu bitabo vy'Irani havuga ngo Imana ihezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Ugacukwepa ibikorwa ugacugenda gusenga. Nico gituma twebwe twavuze tuti mu mugambwe CNDDFDD iki gihugu nicabagumyabanga n'abandi bose kuko uhasigaye bakeyi batari mugambwe. Turafise ingufu nimba batora miliyoni 6 bafise imyaka 18 mugabo kuva ku myaka 10 umuntu ashobora gutangura gukora ibimuteza imbere. None twese twaja ku kivi ayo mahera byo gusega bakwemereye miliyoni 50 z'amadolari mugabo bwatubwira ati yakuhe abagabo barongora abandi abagore barongora abandi. Burya ibyo tubiretse tukironderera twobaho. Icyo gituma rero tariki 22 z'ukwezi kwa kane mu 2024 twaje dufata wayivuze imyaka 2 na ubu habeze imyaka 2 n'amezi 4 twaje tuja ku kivi wavuze amavuka ndakwana guhumuriza na nishe wonde w'ibiti by'intebe. Twaragiye ku kivi haratewe ico bitivuka muri iki gihugu cy'u Burundi. Nababwiye ko tugeze ku miliyoni 40 z'ibiti mu kwezi kwa kane. Uyu mwaka ni wahera muri imyaka turashobora gushikana ibiti miliyoni 50 z'amavuka. Nivyo kubera izuba hari hayume
mugana shobora kutunesha Ivyo nishobora kutunesha rero ivyo twari twatekanije byose byaragiye mu ngiro kuko twari twatekanije yuko ivoka tugira igiterwa cy'iteka ikawa tukayisubiza iteka ryayo hanyuma tukaronka ivyankenerwa byose tugura amafaranga b'amakungu. Nubwo habonetse ingendeshwa zikoresha umuyaga nkuba ntibikuraho ko igitoro kiguma gikenewe. Ibyo nifikirizwa na Faustin Ndikumana asanzwe arongoye ishirahamwe gishinze gukangurira abarundi guhindura ingendo kugira ngo bashike kwiterambere rirama ari ryo parseme akabishikirije mu kiganiro n'abamenyesha makuru. Tumukurikira. Onye abara watamwe kugira ubwoba ngo nta uzosubira kugura iki igitoro gitagaciro ko nigikenewe kuko abantu bagira bigire muri mu modoka z'umuyaga nkuba. Wowe urabona igiciro cy'igitoro kivuga ngo kigiramiwe n'amavoiture electrique ya n'ubu ni strategique. Ibihugu biriko biranegere vya provision ku myaka 5 iri imbere 10 siri kuri carbura barabona ibintu ngene bigenda nibura barako izo voiture izo modoka electrique ziracari shasha baracaziga ingene zizo umwanya zimara ingene ziramba amabateri yayo ingene amera hari izihora zisha bakabana ko baracari muri experimentation. Kwiwe nta étude turagira ubanza ngira meme une étude parc automobile mu Burundi ngana gute izosubizwa gute kai nuzanye iyo modoka electrique nabari kubera buri modoka zishasha mugaba zifise ziri muri amortissement y'imyaka 5 8 canke niki nakuyazo niki bus nk'iyo bijyaje bus zikomeye usanga ziri electrique usanga ziri ma 300 400 euro byo surabiraba naku ni 400 se combien ni ma miliyaridi uje gutwara abantu ngaha MV kugira wunguke hari ibintu wiga meme projet de faisabilité wunguka gute wembeje mu modoka ya 400 ya 350 dollars kugira uzurage na entretien yayo niki hari ibintu abantu baza bakorusha ega c'est une étude approfondie. Imodoka dufise uno munsi mu ma société cyangwa mu bantu bose amortissement usanga nyisi zizomara imyaka ingana ukuri gutwa iyo ni stratégie mu bintu byose uri kuragira uri kuri gikira ico bita le court terme le moyen terme le long terme en économie wano mu bintu byose politique opération kuragira utaro court terme moyen terme long terme ati stratégie court terme kuragira niye bw'ivyo bintu biboneka stratégie court terme ni 6 mois une année 2 ans. None kurumbira ko 2027 tuzadufise ngo voiture tire kuzeje kudukura ikibazo mu nzira kandi vyakiturembeje ubu cyaje kitoro kiturembeje ubu ucongera ko na 2027 ko tuzokuma tumeze ngo turi ngo voiture electrique ntigira ibiduhindura. Tubandaniriza amakuru yacu mu gisata c'inkino. Igihugu cy'u Burundi cyarateye imbere mu rukino rwa volleyball ikinigwa ku musenyi bita beach volleyball. Ivyo byashikirijwe na Serge Ntakabura kuri no wa 2023 myandagaro umwaka turimwo ibikorwa byo gusozera ihiganwa mpuzamakungu ry'urukino rwa volleyball bita Volleyball World Beach Pro Tour ryari rimaze iminsi 5 ribera mu gisagara ca Bujumbura aho umugwi waserukiye uburundi w'abahungu washoboye gushika mu gice cya kabiri gishira icanyuma. Kurikira Serge Ntakabura asanzwe arongoye ishyirahamwe ry'urukino rwa volleyball mu gihugu cy'u Burundi. Federation Burundaise de Volleyball ishigikiwe n'ubushikiranganje bw'ubujyanye no sport na Republika y'u Burundi duhejeje igikorwa gikomeye aho twari dufise championnat nuvuga iyo bita World Beach Pro Tour Futures Bujumbura 2026 yabaye guhera tariki 19 gushika uno munsi hakaba ari yitavye ibihugu hateza kuza 16 ariko ari ibihugu bibiri byahavuye bivamwo ariko kumvo zumvikana rero ihiganwa ryagenze neza cyane kuko ibintu byose murabona ko byagenze neza uhereye ku nteguro n'ukuntu abajuwere bari biteguye rero ukaba ari ugushima nk'uko mwabibonye igihugu cyashoboye gutwara médaille d'or na coupe mu badamu ni Slovenie, Japon ibi ya kabiri hama na Japon 2 iba ya gatatu hama mu bagabo Norvège niyo yatwaye médaille d'or itwara na coupe hanyuma USA itwara médaille d'argent na hama Republique Tchèque nayo itwara médaille de bronze. Mwizi nkino rero harabaye mu kintu gikomeye cyane ku ruhande rw'u Burundi kubera yuko kuva murazi ko yari incuro igira kane dutegura iriganwa
ntitwari bwashike muri demi finale. Ubu rero ku ruhande rw'abahungu twatwaye ikibanza gira kane, kuvuga twakiniye 3e place no tutayitsinze, umva ko twakinye demi finale. Urumva ni intambwe idasanzwe cyane ku Burundi. Ama ku bakobwa nabo nyene barashitse nabo nyene muri quart de finale. Urumva yuko nawo ni intambwe idasanzwe ku myiteguro abakinyi bacu bari bagize. Twagomba rero gushimira abo bantu bose badufashije. Abambere nabavuze urushikanganje ibyo buje harimo sport, hanyuma na mwebwe abamenyesha makuru ko mu yimisi 5 twarabanye. Dushimire mbere n'abasponsor abantu badufashije kugira ngo iki gikorwa kigene neza. Koshimira nyene cyubahiro umukuru w'icacu cy'u Burundi eje n'amajoro Vice ndashimiye ukuntu yitavye ibi birori muri ouverture, akaza akirabira uko imikangara ije guhiganirwa ngaha yifashe. Rero nagomba no gusubira kubashimira niyo mu mwaka uza twogira ibakwe bagasubira gutwemerera yuko muzokongera amahagurukane niyonka, muze muri benshi mushobore gushigikira Federation Burundaise de Volleyball, mushigikire n'abajuere banyu. Akaba ariho dusozereye amakuru twabateguriye, tunashimira mwebwe mwese mwayakurikiranye, tunakanabipfuriza kubandanya mugira ibihe byiza mu miryango yanyu.